Печатгӕнӕндзинӕй ами. Лӕгтӕмӕ ӕрбаздӕхти ма гъуама байгъосӕ ӕма бафӕрсай, ци дӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Ма нӕ бон ку уӕд ин фенхус кӕнун. Ку нӕ удта зонун, ка кӕми ци кӕнуй, ма рарветун. Уордӕмӕ цо, еци лӕг иссерӕ ма дин ӕй ескӕндзӕй. Мӕ фидинсувӕр Кайӕ мединститути ахур кодта, ма бабушки хӕццӕ ссӕуианӕ Дигорай ардӕмӕ. Ма ин исласианӕ кенӕ цихт, кенӕ компот, хуӕргӕнӕстӕ, пъамидортӕ. Ма еу хатт ма нӕ киномӕ бакодта. Ма пенси бадтӕй вот дӕсӕмӕ инсӕй соми. На наши деньги 300 рублей. Ма ин уотӕ зӕгъун, мӕнӕ Рамоновабӕл заманай туфлитӕ уӕй кодтонцӕ. Мама фӕрсуй, цӕй аргъӕнцӕ? Ма зӕгъун, дӕсӕмӕ инсӕй. Цитӕ дзори ма пенсийӕй уойбӕрци ма дандинӕй туфлитӕ балхӕнун. Ма мин нӕ бакумдта. Ма уодта дядя Кай кинотеатр Родина-мӕ бакодта, ма уоми дӕр киномӕ фӕккастан. Ку раздӕдта къохмӕрзӕн сесазӕг ӕма ин булавкӕбӕл баст адтӕй. Ма къохмӕрзӕн фесавдӕй ӕд ӕхца. Ма хъӕбӕр расстроиться скодта, ма мин уой уойбӕсти данди дӕуӕн туфлитӕ ку балхӕдтайнӕ. Ма ӕз ин уотӕ зӕгъун, ма переживать кӕнӕ, зӕгъун, сапожник кодзӕн, мӕхуӕдӕг туфлитӕ кӕндзӕн. Ма ин уой фӕсте ба туфлитӕ дӕр ин кодтон, дзабуртӕ дӕр ин искӕннӕ нӕхемӕ дзабуртӕ. Ма успокоиться скодта. Сапожниккӕй мӕ цӕмӕ фӕндадтӕй, инженермӕ ку бацӕуин ӕма ин холодильник райгон кӕнӕ, уӕд си неци айдагъдӕр сосиски, къалбас, ӕндӕр дзи неци адтӕй. Сапожникти холодильник ба райгон кӕнӕ ма дзи алцидӕр адтӕй, вплоть до икры. Мама фиди фӕндадтӕй, цӕмӕй ӕз инженер иссайнӕ, мӕ бабушки главный был агроном, мӕ мадӕ ба дохтир. Ма зӕгъун, мӕхенимӕ ӕз не пойду. Мӕнӕ бацудтӕн ма сапожникмӕ ма нӕ истонцӕ. Вот 200 рублей агурдтонцӕ еци рӕстӕги, 69-й, 70-й готи сапожник кӕйдӕр нӕ райстайунцӕ. Еске дин ку нӕ адтайдӕ протеже, мӕнӕ куд фӕззон фӕххуӕцӕгтӕ уӕдта нӕ истонцӕ. Мама еци Геойти Коля райста, мама фарста, гъома, тамако думи ма зӕгъун нӕ, ниуазгӕ кӕни нӕ ниуазун, мадта зӕгъӕ, цӕуӕн. Мама от райста и. Андра сапожниктӕ мӕнӕ бахаудтайнӕ. Бунӕй пъадфалмӕ мӕ никкодта ма зӕгъӕ, мӕнӕ ами ящиктӕ, ма сӕ сремонт кӕнӕ дууӕ къуӕрей дан дин рӕстӕг. Ма сӕ ӕз дӕр ӕртӕ бонемӕ скодтон. Пъадфалмӕ ниххизтӕн, сторожи хӕццӕ бадзубанди кодтон. Фидгунтӕ ма дон райстон, ма уоми дууӕ ӕхсӕви фӕдтӕн ма сӕ скодтон. Ма андегела ма мӕ фӕрсуй, ци коси? Ма зон фӕдтӕн, куд фӕдтӕ? Мама ку никкодта, ма ку фӕййидта, дестӕ кодта, зӕгъгӕ. Ма ин ӕз нӕ загътон, ами ӕхсӕвӕ дӕр уоми хустӕн уой. Мама е райста хемӕ. Ма кодтан тапочкитӕ. Уордиги ба направлениями равардтонцӕ Ростовский техникуммӕ ма уой фӕдтӕн. Уой фӕсте ба институт Шахтинский, уой дӕр фӕдтӕн. Ма уӕдмӕ советский власть кай фӕцӕй, переворот, ма байзадан мӕнӕ коммерсанттӕй. Ма уӕддӕр мӕ куст нӕ раййивтон. Берӕндӕр рауӕнтӕмӕ мӕ истонцӕ, ма зӕгъӕ, ма зӕгъун, ӕз сапожникбӕл исахур кодтон, ма гъон ба водкӕ кӕнун райдайон. Ма байзадтӕн ами сапожниккӕй. Ӕрбахаста туфлитӕй мӕн ами ӕлхъевгӕ кӕнунцӕ. Уой туххӕй ма къӕхтӕ каетӕ резкӕ кӕнунцӕ устур падиомини. Ма ин сӕ цӕмӕй райвазон, уомӕн ба мӕнӕ ахурфи ин байвардтан мӕн ахон, цӕмӕй фӕуустурдӕр полноту набрали, ма фӕустурдӕр кӕндзиан. Ма мӕн атӕ сбадтӕн, ма и бунмӕ ниххуастан. Видишь, эй? Все, ма райвӕззи, атими дууӕ бони фӕддар, дууӕ бони ма райвӕззи, ма ку рбацӕуӕд къахбӕл искӕндзӕй ма будет в норме. Мӕнӕ ба ӕй 52 размер. Видишь, цӕййасӕй уой? А. Ӕрбацӕуй Ставрополӕй. Ма мӕнӕ в начале мӕнӕтӕ квадратный адтӕй, ма ес выточиттӕ искодтон мӕнӕгьатӕ. Мӕнӕтӕ банцӕ Сослан Андеева колодка. Рохсаг мӕгур на бали. Ма советское время не было такой размер. Ма был мӕнӕ мин обивкитӕ скодтон, мӕнӕ ибӕл банихастон. Казбек кай дедеккай временно озагесин кӕна. На фонду. Мазон я сделаю, Казбек, пускай придет. Айба, айба, ай касин такой не изазан. Не, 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 айба, ай 40, 49, а 49 ей. Вот такие размеры. Манаба чуть меньше, аба Бигаеви колодкой. Ӕхсӕз сахатти был 15 минут ами фӕуон, седьмой был. Ӕрбацӕун дуӕрттӕ райгон кӕнун бунӕй, цех райгон кӕнун, включить кӕнун ӕгас гъуддӕгутӕ дӕр, алкӕмӕн дӕр куст раттун, заказтӕ ка фӕууни ралух кӕнун, ӕрсӕвӕрун, алкӕмӕн дӕр дзи куст куда, дзӕгъӕлцуд куд нӕ кӕнунцӕ, сӕумӕ ӕрбацӕунцӕ, ма гъуама арази куста. Ма ку бакосунцӕ уже, удта ӕркӕсун, ма сӕ проверка кӕнун, качество, куд кӕнунцӕ, ци кӕнунцӕ, цӕмӕй уой фӕсте жалобитӕ ма уа. Ӕссинот фӕззон ардӕмӕ ка ӕрбацӕуй, дӕумӕ не рбацӕуй дӕу уинунмӕ, фал ӕрбацӕуй, цӕмӕй а проблема решить кӕнӕн. Ма сӕ проверка кӕнун. Ма еутемӕй бон райдайуй, еу 9-10 бол уӕхӕн клиенттӕй ма сӕумӕй раги ӕрбацӕуй, ма через еу сахат фӕсте ба фӕстӕмӕ гъуама заказ искӕнӕн. Ма ин ракӕнӕн, ма рандӕуй, довольный. Еуӕхӕн хабӕрттӕ. Изӕрӕй дӕр шесть ма ами фӕууӕн. 6 часов был бабай бунӕй нихкӕнӕн, ма иннӕ бон ма вот свободный фӕууӕн. Куд раздӕр исистай, уотӕ хуӕздӕр уодзӕй гъуддаг. Ма ӕрбацӕун раги ма мӕ гъуддӕгтӕ скӕнун, ма удта сабургай разел-базел кӕнун, уолӕфун. Туканмӕ фӕццӕун гъӕуй, ести балхӕнун гъӕуй, привоз базармӕ, ацетонӕй, зӕгӕлӕй, алцидӕр тукӕнттӕ ами нӕййе тукан. Ма нин мӕнӕ еци Артем ка ӕрбаласуй материал, ма ин фӕззӕгъун, удта имӕ телефонӕй бадзорун, ма ӕрбаласуй, ци нӕ фӕгъгъӕуй. Кенӕ ба рарветуй машинӕй, маршруткӕй, ма автостанций встретиться кӕнун, ма райсун. Уой туххӕй ӕрбацӕун раги. Аци куст кудӕй уой зони, сапожник фиццаг обувь дӕр ку нӕ адтӕй, ма кодтонцӕ, ӕгас дӕр кодтонцӕ идимӕй. Магазинти адтӕй, фал дин дӕ къӕхтӕ фӕйнӕхузти кодтонцӕ, на еу къах устурдӕр, иннӕ къах мӕнкъӕйдӕр, ма мӕнӕ къалоткитӕ нӕма ема. Еци къалоткитӕбӕл подогнать кӕнун ма сӕ кӕнӕн. Аци кустӕн цифӕнди обувь ку уӕддӕр ӕй кӕнун гъӕуй ремонт. 150-160 тысяч обувь покупает. Ма ӕнӕбойкӕ кенӕ ба берӕ фӕллӕууй скълади ма райхӕлуй. Май мы махӕй банихасӕн, май бахуйӕн, ма от нӕбал рахаудзӕй. Так что аци кустотӕ ку фӕззӕгъунцӕ сапожник без сапог, етӕ дзубандитӕ нцӕ. Алкӕцӕй цӕунцӕ, Чколайӕн мӕмӕ еу цӕуй, так один из Гаттиев. Ма ссудӕй, ма ин скодтон, еу къах цубурдӕр ӕй. Ма ин ӕхе къахбӕл искодтон, къалоткӕбӕл мӕн ами набивка скодтон, ма фӕмминкъийдӕр а еу къах. А галеу къах ми чуть на полсантиметра длиннее. Ма мине берӕ, обувь берӕ, еу 10 пари мине. Алли хузи фасонтӕ. Цавӕр фӕгъгъӕуй уӕхӕн искӕнун. Там хецӕн къалоткитӕ на мою ногу. Я их сточил. Уартӕ уоми лӕуунцӕ, бӕрӕг ӕнцӕ. Чечняй райгон кодтонцӕ музей, ма уордиги ӕрбацудӕй мӕмӕ сӕ министр, замминистр ка е, ма мин уотӕ зӕгъуй, манекентӕ ка уонӕн искӕнун гъӕуй обувь. Бӕхтӕбӕл бадунцӕ, ма дан син къахидарӕс искӕнун гъӕуй. Ма мӕ фӕлластонцӕ уордӕмӕ, сӕ къӕхтӕ си рабарстон, ма син искодтан обувь, цулухътӕ манекенӕн. Арима кӕсун ма а поведение лӕгъуз ку фӕууа дин фӕззӕгъун, попозже придёте. Ма ку рбацӕуа дин фӕззӕгъун. Еу мӕнӕ заказ исин кӕнӕн, уӕхӕнттӕ фӕууй ма исзаказ кӕнуй, ма ӕхуӕдӕгка нӕбал ӕрбацӕуй. Ма зи хца дӕр нӕ райсун, ма сӕ рауӕйӕ кӕнун, ци гӕнӕн ин е. Все их собирать. Ци сӕмбурд кӕнун. Ес нӕмӕ уӕхӕнттӕ ма равардта ремонт кӕнунмӕ обувь, уӕртӕ ящикти дзагӕй ма дин сӕ сфӕйнун кӕндзӕн. Еу 20 пар лӕууй. Ма еу анз ку фӕллӕуунцӕ, удта сӕ райуарун, мӕгуртӕн сӕ раттун. Мадта син ци кӕнун? Берӕ цидӕртӕ он адӕм нӕййе, адӕми нӕ фӕндуй кустмӕ цӕун, молодежи нӕ фӕндуй. Кудӕй фӕндуй ӕрбацудӕй ма бакосуй, ма си нӕ зотӕ зӕгъун. Дзӕбӕх косӕ ма есдзӕнӕ ӕхца. Ци бакосай, уой райсдзӕнӕ. Мӕйӕ, дууӕ мӕйӕ, ӕртӕ мӕйӕ, анз дӕр е ба цӕмӕй фӕндуа, цавӕр куст кӕнун фӕндуй, уомӕ гӕсгӕ. Газетмӕ ниффинстон, цӕмӕй кустмӕ ӕрбацӕуонтӕ, Осетий ес объявлени, ке есӕн кустмӕ. Ма ӕрбацӕунцӕ ма дӕр афӕрсӕ, ци есӕн, куд есӕн, значит, уой косун нӕ фӕндуй. Косун ӕй ку фӕндиуӕд, ӕргътӕбӕл нӕ фӕрсайдӕ. Ӕрбацо мабал ести сахур кӕнӕ. Адӕм ку рбацӕума да ку нӕ дӕлӕдӕра дин фӕззӕгъун, ӕндӕр рауӕнмӕ бацу ма дин кӕд уоми хуӕздӕр искӕнонцӕ, уӕд мӕмӕ бавдесдзӕнӕ. Ма ӕрбацӕунцӕ фӕстӕмӕ. Уой туххӕй ма махмӕ уӕддӕр нӕ бон ци уой кӕнӕн. Идитӕ син нӕ бисчат кӕнӕн, алли идитӕ. Фӕззӕгъун мун ахунд образецтӕ нӕма и ахундтӕ дӕ кӕд хуйуттин искӕндзиан. Нӕ сӕ фӕндуй, уой туххӕй ма кудӕй уой зони, бацӕудзӕй туканмӕ, удта в основном нур кроссовкитӕ хӕссунцӕ. Кизгӕй, биццеуӕй, зӕрондӕй ӕгасӕй кроссовкитӕ дарунцӕ. Ма уортӕ нӕмӕ еу Рустам нӕмӕ бадуй ма кӕнуй кроссовкитӕ ремонт. Соседкитӕ син ӕййевуй сӕ фӕсте къелтӕ, сӕ бунтӕ син ӕййевӕн, алцидӕр кӕнӕн. Кӕнӕн ремонт, мадта кроссовкитӕ еу 15-20 тысячей балхӕнуй ма ин син соседкитӕ фӕццӕстӕнцӕ ма сӕ скӕнӕн. Кӕнуй сӕ ремонт. Дефицит нӕййе. Уотӕ куд фӕззӕгъунцӕ, мӕнӕ куст нӕййе дзубанди. Ӕз ӕй зонун хеуон по сезонно кафгути цавӕр размертӕ гъӕуй, кӕци размертӕ, чешкитӕ, половичиктӕ. Ма мӕнӕ кафӕн дзабуртӕ ка уони кӕнӕн. Еун образецтӕ скӕнун, удта алли размерӕй дӕр нӕмӕ гъуама уа запас. Куд фӕззӕгъунцӕ, ма ӕрбацӕуй ма рабарста ма ин бӕззуй ма сӕ райста сразу. Ма бабӕй ӕ бунати нӕуӕг парас кӕнун. Ӕз уӕхӕн момент нӕ зонун. Раздӕр дзурдтонцӕ, мӕнӕ не сезон, зумгутӕ, зимнитӕ, идитӕ, е дзубандий. Косун ке фӕндӕ иссердзӕй куст. Ӕз сӕ нӕ зонун алли анзмӕ цитӕ гъӕуй уони, ма сӕ скӕнӕн зарани. Чешкитӕ еугур ралух кӕндзӕн, алли размертӕ дӕр нӕмӕ гъуама уа. Ичиктӕ дӕр, туфлитӕ дӕр, кафӕн дзабуртӕ, уой туххӕй ма ходовойтӕ етӕ нцӕ. Кафгутӕ берӕ е, берӕ ансамбльтӕ, Кабардамӕ, Элистамӕ алкумӕ дӕр ӕрветӕн. Нур нӕмӕ заказтӕ Римӕй, Санкт-Петербургӕй, Москвумӕ. Поездмӕ сӕ ӕрбацӕуй ма сӕ райсуй ма сӕ рарветуй. Ма нихъхъӕртунцӕ через день, через два кенӕ сӕ самолеттӕй кафгутӕ ка етӕ ӕгасӕйдӕр Москвй берӕ ансамбльтӕй. Ма гъӕуй чиктӕ ма син искӕнун. Выходной еузе цуппар анзи нӕ отпуск. Уотхӕй ма коронавирус адтӕй, удта ма внуктӕ Москвай ссудӕнцӕ коронавируси фӕсте. Ма нӕ хӕдзари ма отпуски нӕма адтӕн. Ӕрбацӕун кустмӕ. Мадта хӕдзари ба лӕг ци коса. Изӕрӕй ба бильярдӕй фӕгъгъазӕн, шахматти фӕгъгъазӕн. Лӕг ку нӕ ниуаза, тамако ку нӕ дума, гъуама ци коса. Естӕмӕй гъуама косон. Еститӕ косон, мадта ӕнӕ кустӕй ба кӕми. Кусти фӕсте бацӕун нӕхемӕ, ма внучка ку рбацӕуй, е цӕуй танцтӕмӕ, теквондомӕ цӕуй, биццеу ба боксертӕн сӕ дууӕ дӕр, еузи шестойтӕмӕ, иннӕ десятыйтӕмӕ, кизгӕ ба третьейтӕмӕ. Внучка. Ма сӕ внучка шахматти дӕр гъазуй, та турникбӕл цӕуй, ма ис проверка кӕнун, райфӕрсун ци райстай. Так что сахат, дууӕ сахатти фӕуун нӕхемӕ, уой фӕсте ба рандӕун бильярдӕй гъазунмӕ. Ма еу девять десятый часбӕл ба нӕхемӕ ӕрбацӕун, бауолӕфун. Еуотемӕй ма бон фӕууй, ма сӕумӕй ба раги систун. Ма ӕрбацӕун кустмӕ, ма бай бон фӕцӕй. Нӕ сӕ лӕдӕрун куд фӕууй, мӕйӕ куд фӕууй, анз куд фӕууй, ку нӕ лӕдӕрун. Еуотемӕй тагъд цӕуй рӕстӕг. Мӕйӕ фӕцӕй, ма не заметили. Алли хуцаубони ба сӕумӕй раги систун ма рандӕун Дигорамӕ. Дигорай фӕуун еу четыре-пятьмӕ, уордиги бабӕй иссӕун бабӕй фӕстӕмӕ нӕ хӕдзармӕ, понедельникки ба кустмӕ. Еунӕг выходной не. И то уӕддӕр дӕм ӕрбадзордзӕнцӕ, мӕ заказ уоми ма не успел, ма мин райгон кӕнӕ ма ӕрбацӕун еуӕй еу хатт ма раттун, нӕ заказ ма рандӕуй довольный.